Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, inilah hal-hal yang dapat menularkan virus batuk dan pilek. Sejak kecil, mungkin kamu pernah diajari orang tua untuk tidak makan dan minum dengan tempat bekas orang sakit, batuk atau pilek. Lantas, bagaimana kalau kamu makan bareng-bareng? Apakah masih berisiko untuk menularkan penyakit padamu? Berikut adalah hal-hal yang dapat menularkan virus batuk dan pilek. 1. Virus batuk dan pilek sering menyebar lewat air liur. Batuk dan pilek biasanya menyerang saluran pernapasan. Adapun salah satu cara tercepat suatu virus menular kepada orang lain dari air liur yang terciprat, misalkan saat batuk, bersin, membuang ingus sembarangan, bahkan sekedar berbicara. 2. Tiap orang rentan tertular virus dari air liur yang terhirup. Itu sebabnya, saat kamu sedang sakit, ada baiknya kamu memakai masker. Jika tidak, orang yang dekat dengan akan rentan tertular, apalagi jika kondisi tubuhnya sedang lemah. 3. Selain udara, virus flu dan pilek sering menular lewat kontak fisik. Orang juga rentan terserang penyakit karena berkontak fisik dengan penderita batuk dan pilek. Beberapa contohnya seperti memegang tisu, memegang pegangan tangga, meja, kursi, dan benda-benda yang tersentuh oleh penderita. 4. Tidak menutup kemungkinan penularan batuk dan pilek bisa terjadi lewat alat makan dan makanan yang dibagi. Penggunaan alat makan bergantian seperti piring, gelas, dan sendok dengan orang yang sakit berisiko menularkan virus. 5. Sekalipun dengan keluarga sendiri, kalau ada yang sakit, jangan pakai peralatan makanannya ya. Mungkin kamu cuek saja jika menggunakan barang bekas anggota keluargamu. Namun, hal ini tidak berlaku kalau mereka sedang sakit. Tidak lucu kan? Kalau sekeluarga sakit semua, nanti siapa yang akan mengurus? 6. Cara ampuh untuk mencegah tertular adalah dengan sering mencuci tangan. Jika kamu sedang merawat orang yang sedang sakit batuk atau pilek, rajin-rajinlah cuci tangan. Hal itu juga berlaku setelah kamu keluar rumah. Itu karena kamu tidak tahu apa saja yang kamu pegang. Bisa jadi itu kotor. Untuk itu, jangan lupa untuk cuci tangan, terutama sebelum kamu menyentuh mulut dan area mukamu, misalnya untuk makan dan minum. 7. Bisa juga dengan menyiapkan cairan pembersih tangan. Buat kamu yang sulit mengakses air untuk cuci tangan, tidak ada salahnya menyiapkan cairan pembersih tangan. Sama dengan mencuci tangan, basuhkan cairan ke telapak, punggung tangan, dan sela-sela jari. Bukan masalah untuk membatasi interaksi dan berbagi peralatan makanan pada orang terdekat. Itu demi kesehatanmu. Kalau kamu jelaskan dengan baik, dia yang sakit pun akan mengerti. Namun, bukan berarti kamu tidak bisa merawatnya ya. Hanya saja, kamu pun perlu berhati-hati dengan kesehatanmu. Sekian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.